welcome back to my YouTube channel. Hari ini hujan deras guys, lihatlah. Baju aku basah semua, literally basah. Tapi gak semua sih. Untung aku pakai jaket, jadi baju aku tetap kering tapi lengannya basah. Gak apa-apa, it's okay. Kita jalani hari ini dengan semangat. Ikutin keseruan hari ini ya guys. Karena aku buru-buru ngerekamnya, nanti aja waktu mau pulang ya guys. Dan ya udah selesai guys, OTW pulang, OTW ke kos. Untung hujannya udah reda. Nggak hujan sih, menuju banjir. Basah semua.